Masiku amenewo Yesu adapita ku phiri kukapemphera, ndipo adachezera usiku wonse akupemphera kwa Mulungu. Kutacha adayitana ophunzira ake, nasankhapo 12, adawatcha atumwi. Anthu ake anali awa: Simoni, amene Yesu adamutcha dzina loti Petro, ndi m'bale wake Andreya, Yakobo ndi Yohane, Filipo ndi Bartolomeo, Mateyo ndi Tomasi, Yakobo mwana wa Alifeyo, ndi Simoni wa m'chipani cha ndale cha Azelote, Yudasi mwana wa Yakobo, ndiponso Yudasi Iskarioti, amene pambuyo pake adapereka Yesu kwa adani ake. Yesu adatsika phiri pamodzi ndi ophunzira ake, nayima pachidikha. Panali khamu lalikulu la ophunzira ake, ndi anthu ena ambirimbiri ochokera ku dera lonse la Yudeya ndi ku Yerusalemu, ndi kumbali ya kunyanja ku Tiro ndi ku Sidoni. Iwo adabwera kudzamva mawu ake, ndiponso kuti iye awachiritse anthu amene ankasautsidwa ndi mizimu yoyipa, amenewonso iye ankawachiritsa. Anthu onsewo ankafuna kumkhudza, chifukwa mphamvu zinkatuluka mwa iye ndi kuwachiritsa onse.